Tekla je tako užurbano, jureći ka cilju, a cilja nigdje. Koja je moja svrha na ovome svijetu? Zašto tečem? Gdje ću završiti? Što će biti sa mnom kada prestanu padati kiše? Toliko pitanja, ali odgovora nije. Da li će me se itko sjećati? Što će biti sa mnom kada nastanu suše? Da li će me itko dosuditi? Bila je to ljuta, krvava rijeka. Trebala je pomoć. A za nju? Ne. Za nju nije bilo lijeka. Jer zna što ju čeka. Pozna sve te puteve. Vrti se u krug. Umorna je. Zna što ju čeka. Potrebna joj je pomoć. Usporiti ne može, koliko god se trudila. Ne, za nju nije bilo lijeka. I to je ipak rijeka, zar ne? Čeka ju oštra kamenja. Od udarca sam umorna, nadodala bi rijeka. Bojim se. Žurila je, otkad zna za sebe. Kao da nema povratka, kao da je posljednji dan. Jedan dan je bio posljednji. Osjetila je dodir tako nježan, dodir njegovog stopa. Isprala je krvave tabane, a zaigrana djeca vikala su sve glasnije. Gle, krvava rijeka! Ali ona je bila tako smirena, jer bio je smiren i on. Raširio je ruke, a ona pitala ga je toliko pitanja, ali odgovora nigdje. Jednostavno je stala. Prestala je teći. Nastala je velika lokva, prolazile su godine i godine. Bila je sve dublja i dublja. Na dnu su ostali krvavi tragovi, na dnu su ostala sva oštra kamenja. I shvatila. Nitko joj ne može više ništa. Prestala je teći, pronašla svoj mir, kiše su prestale padati. No, ona je bila sve dublja i dublja. Bacali su na nju kamenja, ali mogla je čuti samo ritam voda. Jednoga dana su prestale padati kiše, a ona je samo stala. Jednoga dana jednostavno stala. Gdje je ona krvava rijeka? Pitao se Vjera. Da, davno je bila jedna rijeka, sjećam se. Sada je samo kamen. Bako, da, zaista, tu davno je bila jedna rijeka, a sad je samo blato i šikanje. Ne, to nije bila rijeka, to je život. Ne, to nije bila rijeka, to si bio ti. A ko sam ja?